Mwasula bwanji amalwana nzanga kwina kulikonse kumene muli. Cliff Nyama chigawo chino cha kumasana. Ya. Lero tufuna tikambe nkhani imodzi yokha. Latest news. Chipani cha MCP ndimanena mobwereza zona kuti chinaluza. Sichikutani kodi. Sichikumavomereza paka na siku la lero. Ndiye chikumakhala ndi mafilimu awa ndi awa kunena kuti asongoneze ndithu dziko lino. Mukhale mipungwepungwe dziko lino. Mukhale ma demonstration dziko muno. So ife pa ground tikuyenda pena paliwonse. Ndipo simungatirani kodi simungatinamize. China chilichonse chomwe niyo mungapange iniyo cha chinsisi kukachipinda komata. Ifeyo chimatirani kodi chimatipeza. Ma meeting ena aliwonse amene mukupanga inuyo. Ifeyo ma meeting amenewo akutirani kodi akutipeza. Panopa mukambirana ndi ana a school akuma university. Chanko Luana kumubasi kunena kuti pofika November pano apanga ayambise ma demonstration omadandaula chani kodi chakudya. Chikhalire ni rumu kuchira kuziwa kunena kuti boma panopa likupanga organize za chakudya mdziko muno. Andi mwachina cha chakudya chimene cho chimanga chomwe chipangidwa arrange chopita kuti kokoti chopita kuma university. Ndiye inuyo muraona ano kuti anthu amene mwina mwache mabungwe amene madalira ngati HRDC mukuona be kuti imene je ndiyo sagwira. Lero mwakhazikisa komiti yoti zikakhala ikuyenda m'maskulu. Kumankanatani kodi nakambirana nditani kodi ndi ana skulu aja kuti ayambe chisongonezo ayambe ma demonstration. Tikuziwa? Palibe chisisi paziko lapasi pano pachina chilichonse ife tikuchitani kodi tikuchiziwa. Andi panopa tili panopa andi mwaenda kale pano mukupita mufuna muzipita kumubasi. Kuchanko mwafikako. Sanga asumonga kaneso. Muziweso kuti ifeyo so timazama ndi kufufuza. Kulwana anthu mwakambirana nawo ana school. Andu samena kupita kumene koko iferi kwatani kuti tikwaziwa. Siunaso lizazuka mwina mwaje zamba kuchula kuti mwasanga awa ndi amene akupita m'masukulu kunoye kumaka auza ana skulu kuti ayambe kuvuta nkhani ya chakudya pofika November pano. Tikuziziwa. Simungati kusisi. Chosecho mufuna muagwisa ntchito ana skulu acha. Ndiye ana skulu akambe kuvuta chakudya po mwezi wa terekezi wa November kuchopena kuchokera pano. Azina vuto imeneli anabweresa ndi ndani? Fairu pano risipanatheru masiku. Ndrama ndizija munabaza nkhani mboma zija kugawana matrilioni. Lero Professor Atapita Muthalika akunkano natani kuti nawo nkhesa zinthu zija kuti agwirise ntchito ndrama mwanzeru mwazina mwa izo ndi njala yomwe ili mdziko muno. Ndiye lero muzika auza kuti ana ayambe kuvuta nkhani ya chakudya. Then kumafuna kuti mwati muzikambirana ndi ana ma secondary school. Plan yanu imeneyo then mukupitirira kuti mufuna muzikambirana ndi ana ma secondary school kuti ayambe kupanga ma demonstration, ayambe kupanga zionesero zokwiya. Kumanena kuti Professor Atapita Muthalika analonjeza skulu za ulere ma secondary school. Vomerezani. Mundu ukavomereza unaluza. Ngakhale mumtima mwako umazisakira wekha mtendere. Koma mukakabe kantima kosavomerezaka. Tiyeni zifupani. Anthu kuti makomiti amene mukuwasankha umandati aya ati ndi anzeru azikakhawa kambirana ndi anthu kuti ayambe za chisongonezo mdziko muno ma demonstration akungofuna ndalama.
esa mukamaruma ma university mukwapasa mwakazikisa kandrama ka budget kabade zomwe afuna kudya iwo ni ndalama zimenezo chifukwa olo mwana wanzeru atha kumvesesa kunena kuti kodi izi vuto ilili labwera chifukwa chani andiboma pano pali kupanga anji kunena kuti vuto ilili tani kodi lite ne mwana wa skulu wanzeru koma sukuti zimene ziyamuzilenge kale kuti ndizokhweka kuti zikangochitika kala ngati kuti mina swana skulu samatani kuti samaganiza. Guys, tazivomerezani mwakhalapo 5 years mwalepera kupanga china chilichonse masukulu omwe aso amakalaso ndi chani kodi amakalaso ndi njala vuto laza kudya zimakazi kuti kodi vuto linaso ndi limene lilomwe likufikira pakana pano pale likuchokera mu mphamvu ya chani kodi la ulamuliro wanu ndiye lero muzikanena kuti ana sukulu azikaukira makapita mmene makaendera masukulu kuti ayi pangani ma demonstration onena kuti zakudya mulibe. Tukuziwani komiti yo tikuziwane kumumve kuti chile Yesu mumupanga iniyo chikumatani kodi chikumapheduka mukuyira kukhala ndi komiti ndi tikumana kuti azayenderana mmasukulu iniyo ngumayendera mmasukulu zisabwera pompano lero zakutchula nyani kodi zakutchula ndi mayina pompano nsiyeni Profesa Arthur Mutharika apange kumbali yake kamwezi kamozi kamene katani kata tikawelenga nthawi kuyokera nthawi mwana lumbisidwa kulowa mu office mutha kuona kuti mwina manyeni mawiki awiri kumakhala ndi manongonongo kusavomereza kuti pakanabe tumukhale mpungopungo nziko muno zonsezo kumfuna una kuti Profesa Arthur Mutharika ndi olephera kamena zomwe analonjeza sizina sakukwanirisa. Inu mwakanika kukwanirisa malonjezo anu pa 5 years ndiye lero muzikayamba kumapanga manongonongo pa 2 weeks pali nzeru tikululani anditakonzekera seferi tani kuti tikuona timisapharosi ifezo tili ndi njira tofufutira misapha ngati iliyo kodi imeneyo tikuonani